Артем Петрович Носков. Эпӗ ҫак конкурсӑн йӗркелекен комитетӗн председателӗ. Тарашӑн виҫ сӑмахпа каласа пар ҫак конкурс пирки. Миҫемӗш ҫул пырать вӑл, кӑҫалтанпа пырать, мӗн чухлӗ ҫын хутшӑнаҫҫӗ, количествӑсем хутшӑнаҫҫӗ. Юрать. Чӑваш юррисене юрлакансен чӑваш шӑпчӑкӗ 12-мӗш республика конкурсӗ. Кӑҫал вӑл 12-мӗш хут иртет ӗнтӗ. Ҫапах та 4 ҫул иртет вӑл ҫак Аксу районӗнче, Аксу хулинче тесен те юрать. Ҫапах та паянхи куна пирӗн ҫак конкурса 17 ытла район хутшӑнать Тутарстан Республикинчен. И тата мӗн каласа хӑварас, каласа хӑварас ҫакӑн пирки пирӗн конкурсра пулать виҫӗ номинаци: фольклор ансамблӗ, вокал ансамблӗ тата вокал-соло. Пӗтӗмпех шутласан пирӗн 60 ытла заявкӑсем панӑ хутшӑнаҫҫӗ. Коллективсенчен, ушкӑнсенчен фольклорӗ пирӗн хутшӑнаҫҫӗ 20 ытла, вокал ансамблӗсенчен пирӗн 20 ытла, вокал-соло енчен 22 ытла номер пулать. Ҫапах та каласа хӑварас ҫакӑн пирки. Вокал-солора эпир уйӑратпӑр ӑна тата ҫулсемпе тӗслӗхрен ӗнтӗ ҫиччӗрен 12-ччен, 13-рен 17-ччен, 18-тан 30-ччен тата вӑтӑртан аслӑраххисенчен. Ҫавӑнпа та манӑн шутпа жюрисем те пирӗн уйрӑлса тӑраҫҫӗ икӗ пая. Пӗрисем пӑхаҫҫӗ фольклора, теприсем пӑхаҫҫӗ вара вокал енчен. Ҫавӑнпа та жюрисен ӗҫӗ паян йывӑртарах пулать, мӗншӗн тесен питӗ нумай заявкӑсем. Пирӗн ҫӗнтерӳҫӗсем пулаҫҫӗ гран-при. Пӗр ҫӗнтерӳҫӗ эпир ӑна фольклор енчен суйласа илетпӗр. Кайран вара кашни номинаципе эпир суйласа илетпӗр. Пӗрремӗш вырӑнӗ пӗр коллектив е пӗр ҫын, иккӗмӗш вырӑн иккӗ, виҫҫӗмӗш вырӑнти иккӗ. Кашни номинаципе ӗнтӗ. Тата каласа хӑварас пирӗн возраст енчен пӑхсассӑн унта кашни вырӑнпа пӗршер вырӑн паратпӑр. Пӗрле пулсассӑн 25 вырӑн пулмалла пирӗн гран-припе пӗрле. Вӗсене пурне те эпир ӗнтӗ дипломсемпе парнелетпӗр тата парнесем хатӗрлетпӗр. Ҫак питӗ кирлӗ ӗнтӗ чаплӑ, хӑватлӑ фестиваль ирттерме кам пулӑшать сире? Ӑҫтан тупатӑр? Ҫапах та пирӗн пысӑк пулӑшу вӑл Тутарстан Республикин культура министерстви пулсать, вӑл пирӗн ҫав енчен бюджет выделять тунӑ, парса пырать. Тата ӗнтӗ пирӗн спонсорсем Аксу районӗ пулсать питӗ вӑйлӑ, Чӑваш автономийӗ те пулӑшса пырать. Вара Туслӑх ҫурчӗ Тутарстан хули, Тутарстан халӑхсен, унтан вара ассамблея, халӑхсен ассамблейи вӑл та пулӑшса пырать пирӗн. Пирӗн питӗ пултаруллӑ чаплӑ чӑваш халӑхӗ те пулӑшса пырать ҫав енчен. Тимирясов Алексей Сергеевич. Тимирясов Алексей Сергеевич, паянхи кун начальник отдела культуры исполнительного комитета Аксубайского муниципального района Республики Татарстан. Пирӗн ӗнтӗ пирӗн районта виҫӗ наци пурӑнать: чӑвашсам, тутарсам, вырӑссам. Вӗсем ӗнтӗ пирӗн пӗрле сӗре туслӑ пурӑнаҫҫӗ. Кашни чӑваш праздникӗ те, тутар праздникӗ те, вырӑс праздникӗ пирӗн хӑйӗн вӑхӑтӗнче, хӑйӗн числисемпе яланах ирттерсе пыратпӑр эпир ӑна. Ну, паянхи кун пирӗн патра ӗнтӗ республикӑран тутар патшалӑхӗн килнӗ чӑвашам пулать ӗнтӗ паян чувашский соловей. Чӑннипе, чӑннипе каласан чӑваш шӑпчӑкӗ пулать. Вӑл ҫавӑнпа та пире сӗре ун вӑл чыс, ҫавӑн чухлӗ 17 района кӗтсе илме пирӗншӗн сӗре кӑмӑллӑ. И паянхи кун вара ӗнтӗ чӑвашсен праздникӗ, праздникӗ, но ҫавӑнпа та чӑвашам, чӑвашам, вырӑссам, тутарсам пӗрле вӗсем хӑйсен праздникне ирттернипе, ирттернипе пирӗн ӗнтӗ вӑл пулать сӗре чаплӑ, пӗтӗм халӑх савӑнать. Кунта ҫук ун пекки тутарсам хӑйне, вырӑссам хӑйне, чӑвашсем хӑйне. Пирӗн хуть те мӗнле концерта та чӑвашсем те ҫӳреҫҫӗ, тутар концертне чӑвашсам та килеҫҫӗ, чӑваш концертне тутарсам та килеҫҫӗ. Кунта вот ҫав енӗпе пире питӗ сӗре лайӑх политика тунӑ. Пирӗн ӗнтӗ вӑл ҫавӑнпа та руководство района пирки ҫавӑн пек пӗтӗмми пирӗн наци пӗрле туслӑ пурӑнни, вӑл, конечно, заслуга пирӗн глава районӑн главине ҫавӑн пек тытса пынӑшӑн пирӗн. Паянхи кун чӑвашам праздникӗнче сӗре ӗнтӗ кӗтсе илме уже пирӗншӗн, мӗнле калас, тепре кӑмӑллӑ ӗнтӗ. Но. Хӑҫан халӑхсам хӑйсен праздникне чаплӑ ирттереҫҫӗ, ҫавӑ вӑл ӗнтӗ ҫавӑнпа та пирӗн культура вӑл, культура нихҫан та ҫухалмасть тесе шутлатпӑр. Мӗншӗн тесен вӑл культура хӑйӗн тымарӗсемпе вӑл уже кайнӑ древний, вырӑсла каласан, древний, начинается от древнего мира уже, аваллӑха кайнӑ вӑл. Ҫавӑнпа та культурӑсӑр халӑх вӑл пурӑнаймасть. Александр Никонович Семенов, Хусантан, эпӗ Чувашский центртан заведующий отделом Народной академии краеведов. Эпир паян Аксу ҫӗрӗ ҫинче. Ку Аксу ҫӗрӗ вӑл манӑн родина. Эп ҫавӑнпа паян кунта. Ну, Аксура паян пуҫтарӑнаҫҫӗ мӗнпур шӑпчӑксем. Шӑпчӑксем, ну, пӗлеп-ха, чӑвашсем юратаҫҫӗ. А Аксу ҫӗрӗ ҫинче пӗлеп, что вӗсем уйрӑмах юрӑ чӑвашсенче ӗлӗкренех ҫав юрӑсем юлнӑ. Ҫав юрӑса тӑсаҫҫӗ, ҫав юрӑсем юрлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа Аксу ҫӗрӗ ҫинче паян тӗрӗс тунӑ кунта килсе ҫав юрӑсене пӗрле, мӗнпур чӑвашсене пӗрле юрлани. Пирӗн Аксу районӗнче паллӑ историре ӗлӗкхи юрӑсем пур. Ҫав юрӑсем ҫинчен кӑҫал пирӗн Николай Никонович Семенов ҫырса кӑтартрӗ. Саврӑшпуҫ юрри ятлӑ. Саврӑшпуҫ юррине пӗлетпӗр эпир леш чӑвашсем, пирӗншӗн вӑл гимн шутланса тӑрать. Ҫавӑнпа эпир ӑна юрататпӑр, ҫав юрӑсене юрлатпӑр. Пирӗншӗн вӑл интересно. Ну, кӑмӑллӑ Аксу чӑвашсемпе пӗрле тӗл пулни, земляксемпе пӗрле тӗл пулни. Ҫавӑнпа пирӗншӗн паян питӗ пысӑк чыс. Спасибо. Эпӗ Пӑлхар хулинчен, Яковлевич Валентина Михайловна. Эпӗ Пӑлхар хулинчи районӗнчи чӑваш центрӗн руководителӗ пулса ӗҫлетӗп. Ӗҫлетӗп шкулта воспитатель пулса. Дом детского творчествӑра чӑваш кружокӗ ертсе пырап. Ачасемпе чӑваш тӗррине вӗренетпӗр, юррисене вӗренетпӗр, сӑввисене калама вӗренетпӗр, фольклорпа заниматься тӑватпӑр. Пӑлхарта ӗнтӗ пирӗн икӗ шкул каламалла. Пӗр шкул чӑвашла ӗҫлет, тепӗр шкулӗнче тӗрлӗ районтан килнӗ чӑвашсен ачисене ачисем вӗренеҫҫӗ. Мӗнле проблема ӗнтӗ? Проблема ачасем вӗренесшӗнех мар чӑваш чӗлхине. Юрлама-ташлама вӗренеҫҫӗ, анчах та калаҫма вӑтанарах параҫҫӗ, калаҫасшӑн мар. Ҫавӑ пысӑк проблема тесе шутласан та юрать. Ну, эпӗ чӑваш паллах, Козлов Виталий Николаевич, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗ, ҫыравҫӑ, Раҫҫей пайӗнче тӑракан ҫын. Ну, мӗн пирӗн ҫак чӑваш элчелӗхе 90-мӗш ҫулсенче ҫӗкленнӗренпе ҫак ӗҫпе Турӑ хушнӑ ӗнтӗ ӑна, хам тӗленӗ ӗнтӗ. Ҫак ӗҫрен татӑлса пулмарӗ. Паян кун та ӗнтӗ 70-е ҫитсе пынӑ ҫулсенче кая юлас килмест. Тӑванлӑхпа, чӑвашлӑхпа пӗрле пулса тату пуласлӑх ӗмӗре палӑртса хӑварас килет. Тата мӗн каламалли ӗнтӗ? Кун пек куравсем пирӗн тӑтӑшах пулса тӑраҫҫӗ. Аксу вӑл пирӗн чӑваш столици пулса тӑчӗ, тӗп хули тесен те юрать пирӗн Тутар Республикинче пурӑнакан чӑвашсемшӗн. Ҫавӑнпалан та чун-чӗререн кунта пуҫтарӑннӑ чӑваш халӑхне ырлӑх-сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр, пурлӑх сунатӑп. Ну, ҫӳрекенсене, ӗҫлекенсене яланах ҫапла ҫул такӑр пултӑр. Паян эпир ҫак Ҫамрӑксен керменӗнче фольклор ушкӑнӗсен ӑмӑртуне пуҫлатпӑр. Малалла сцена ҫине эпир Беловкӑри Аксу районӗсене сӑмах паратпӑр. Беловка ялӗнче хамӑр ял фольклор ушкӑнне сцена ҫине йыхравлатпӑр. Яман пахчине пӑхать. Аван ҫук пути. Аван аван, эсӗ кӑтартсана килсери. Вӑхӑт хӑвӑрт иртет тесе каласа пырать ара. Ир пулать е каҫ пулать. Ҫаплах кунсем иртеҫ. Вӑхӑчӗ мар ӗмӗрӗ те иртет. Аван пушкине шаплата пуҫламарӗ ӗнтӗ. Кӳршӗсем паян ҫӗнӗ ҫурт ӗҫки тӑваҫҫӗ. Паян тӗнче. Каймалла, каймалла. килӗштерсе пурӑнма та куҫрӑмӑр. Ара, ялӗпе пулӑшрӗҫ ӗнтӗ ҫурт тума, ялӗпе пулӑшрӗҫ. Пурне те чӗнейрӗн-и? Пурне те чӗнтӗм терӗм те, пурне киле пӗтерӗм. Уҫӑп мучине те чӗнтӗм. Уҫӑп мучине киле пӗтерӗм. Ах, хитресси, Аля хитресси. Мӗнле тӑван, мӗнле чӗнтӗр, мӗнле пире чӗнме манмарӑр. Эсир пире чӗнме маннӑ пулсан, парнесемччӗ чӑваш тӗррине. Эсир пире чӗнме маннӑ пулсан, парнесемччӗ чӑваш тӗррине. Мӗнле чӗнтӗр тӑван, мӗнле чӗнтӗр, мӗнле пире чӗнме манмарӑр. Эсир пире чӗнме маннӑ пулсан, кам юрлатчӗ хӑна юррине? Эсир пире чӗнме маннӑ пулсан, кам юрлатчӗ хӑна юррине? Ай, Уҫӑп хите хитре. Ай, юлман-ши эпӗ? Юлман Уҫӑп мучи. Вӑхӑтлӑ ҫитрӗ. Хитре ҫурт туса хутӑр. Ҫуртӑн никӗсӗ вырӑнлӑ пултӑр. Ача-пӑча сасси ан татӑлтӑр. Яланах чӑваш юрри янӑратӑр. Ҫапла пултӑр! Ҫапла пултӑр! Ҫапла пултӑр! Ҫапла пултӑр! Эпир ҫак ҫурта пушалпа килмен-ха, парнесемпе. Ҫак ҫуртра нихӑҫан та йыхан пӗттӗр. Ачӑрсем, мӑнукӑрсем килсех ҫӳреччӗр, савӑнтарччӑр пире. Кӗнекесем парне. Тавтапуҫах сире. Тавтапуҫ, тӑвансем, тавтапуҫ. Сӗтел тулли апат-ҫимӗҫ пултӑр. Ҫӑкӑр тӑвартан ан татӑлӑр. Ой, маттурсем, тавтапуҫах, тавах сире, тавах. Пӗчӗкки тулли астарса ҫыртӑр. Картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх пултӑр. Аксире пиртен парне автан. Автанӗ мӗне тӑрать? Сана ирттерсе, сана Уҫӑп мучи пулӑшса касса. Кӑшкаря та юлтӑмӑр Пехилес пуль. Ҫурта лайӑх туса пӗтертӗр. Эп сире укҫа парнеле. 1000 тенкӗрен 100 000 пултӑр. Пуян пурӑнӑр. Мӗнле? Пуян пурӑнӑр. Эпӗ сире чунне уҫласа кӑна тӑрӑр. Пӗрмай чунне уҫласа тӑрӑр. Тата савӑнса пурӑнма сире Турӑ пиллетӗр. Тавах сире, мӗнле кӑмӑллӑ. Тӑван ялӗсем куллен ҫӗкленет, савӑнмалла пур, ҫыннисем маттур. Кашлать вӑрман, ешерет кӑкан, епле пурӑнать-ши аяк. Мӗнле хитре юрлатӑр, тепӗр юрӑ та юрласа парӑр-ха. Сӗтел ҫине пӑхрӑм та пуҫлама чӗнчӗ та пур. Сӗтел ҫине пӑхрӑм та пуҫлама чӗнчӗ та пур. Пире ӗмӗрлӗхе пурӑнсан, пуҫламаҫҫӗ пур. Пире ӗмӗрлӗхе пурӑнсан, пуҫламаҫҫӗ пур. Кӑмакине пӑхрӑм та пуҫлама чӗнчӗ та пур. Кӑмакине пӑхрӑм та пуҫлама чӗнчӗ та пур. Пире ӗмӗрлӗхе пурӑнсан, пуҫламаҫҫӗ пур. Пире ӗмӗрлӗхе пурӑнсан, пуҫламаҫҫӗ пур. Эпӗ киле каймаллине хавхалантарӑм чӗремӗр. Эпӗ киле каймаллине хавхалантарӑм чӗремӗр. Каймасӑр канам ярӑр, сивӗнесӗр анюхӑр. Каймасӑр канам ярӑр, сивӗнесӗр анюхӑр. Каймасӑр канам ярӑр, сивӗнесӗр анюхӑр. Канам ярӑр, сивӗнесӗр Паянхи уява эпир тӑван чӗлхе кунне тата Иван Яковлевич Яковлев ҫуралнӑранпа 170 ҫул ҫитнине халаллатпӑр. Чӑвашсене ҫутӑ кӑлараканӑн, ҫумлӑ та чаплӑ педагогӑн Иван Яковлевич Яковлевӑн ятне Раҫҫейре те, ун тулашӗнче те анлӑ пӗлеҫҫӗ. Вӑл 1948 ҫулхи ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Тутар Республикине кӗрекен Тӗчче районӗнчи Кӑнна Кукшинче ҫуралнӑ. Ҫавӑнпа та ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Пӗтӗм тӗнчери чӑвашсен кунне уявлаҫҫӗ. Малалла сцена ҫине Аксу районӗнчи Кивӗ Тимӗшкел ялӗнчи халӑх фольклор ушкӑнне кӗтсе илетпӗр. Уяв кӗтсе илӗр алӑ ҫупса! Анлӑ улӑх ӗлӗкрен чуна туртнӑ ирӗкрен, яшлӑх, ҫамрӑк каҫсерен вӑй вылянӑ кунсерен. Хуткупӑсӗн кӗввипе вӑй вылянӑ ҫӗрӗпе, кӑвак шуҫӑм килеспе парпа утнӑ килнелле. Улӑхра киле хуҫи. Паллашни, киле-килӗш юрлани. Атьӑр, хӗрсем, яра мар, яравине мана пар. Аксу районӗнчи Кивӗ Саврӑш ялӗнчи фольклор ушкӑнне шӑпчӑка йыхӑралатпӑр. Кӗтсе илӗр алӑ ҫупса. Пурнӑҫри канӑҫлӑха, кӑмӑл-сипете упраса тӑнишӗн кӗтӗрнипе чунтан шанатпӑр. Ҫак уява сире кӗскен кӑтартса паратпӑр. Асран кайми аки-сухи, асран кайми аки-ари. Хӑнасем аки-сухи алран каймасть. Шӑпчӑкасӑн сӑвӑ юрӑ-ташӑ тапра Акӑ сире ҫӗнӗ тырӑран тунӑ вил кӗрпи. Ҫакӑн пек ял-йышӑм лайӑх, пуян. Ҫапла, савӑш евӗрне пӗтме ҫула пӑхса ҫеҫ Ҫак нимӗҫ халӑха уявран уява таса кӑмӑлпа пурӑнма сывлӑх парса тӑрать. Куланса пӑхма кӑмӑл тусамӑр пире. Аккумимере ҫине пӑхсан, тепӗр Сӗтте, сӗтте, Где? Сейчас, сейчас, сейчас. Ваня, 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 Пирӗн яла паян Етӗрне практика тума кӳрше алсансен килеҫҫӗ. Атьӑр-халӗ, юханшывсем пӗччен каҫма. Сцена ҫине Аксу районӗнчи Кӗҫӗн Ҫӗнчел ялӗнчи ачасен ушкӑнне чӗнсе илетпӗр. Пукане ушкӑнӗ кӗтсе илетпӗр. Сад пахчинче. Ӑҫта-ши хӗвел? Ачасем килмелле-ҫке. Аван-и? Аван, ачасем, аван. Ачасем, сӑнарӑр-и хӗвел тухмасть. Атя-ха чӗнер. Хӗвел тух! Ачасем! Спасибо. Кашни о васкалаҫке, армути алла ҫупаҫке. Кашни о васкалаҫке, армути алла ҫупаҫке. Маруки пакаласа, маруки пакаласа, Кашни васкалаҫке, армути алла ҫупаҫке. Маруки пакаласа, маруки пакаласа, Ҫуркунне килчӗ, ӑшӑтса ячӗ ачасем. Кайӑксем вӗҫсе килчӗҫ, пирӗн садра хӗвел пӑхса илчӗ. Садра, садра, сад пахчинче сарӑ кайӑк юрӑ юрлать улма йывӑҫҫи ҫинче. Сарӑ кайӑк, сарӑ кайӑк, сарӑ кайӑк юхара, сарӑ кайӑк юхара, эпӗ кунта хӑнара. Эп иккӗн пӗр тӑван, ҫичӗ арман лартари, ҫичӗ арман хушшинче улма йывӑҫ лартари. Садра, садра, сад пахчинче сарӑ кайӑк юрӑ юрлать улма йывӑҫҫи ҫинче. Сарӑ кайӑк, сарӑ кайӑк, сарӑ кайӑк юхара, сарӑ кайӑк юхара, эпӗ кунта хӑнара. Пӗр улмине татари, ҫиччӗ ларса ҫияри, ҫиччӗ ларса ҫисе сире, вӑрман чӗри. Садра, садра, сад пахчинче сарӑ кайӑк юрӑ юрлать улма йывӑҫҫи ҫинче. Сарӑ кайӑк, сарӑ кайӑк, сарӑ кайӑк юхара, сарӑ кайӑк юхара, эпӗ кунта хӑнара. Ялӗнчи ҫамрӑксен ушкӑнне чӗнетпӗр. Юрату юрри ятлӑ кӗтсе илетпӗр. Ҫырла тухма каяҫҫӗ. Тухать-и, чӑмсан каллех тухать-и. Атьӑр ташша юрлар-и, юрӑ сӑвӑ калар-и. Атьӑр ташша юрлар-и, юрӑ сӑвӑ калар-и. Тӑватар-и, чӑмать-и, чӑмсан каллех тухать-и. Тӑватар-и, чӑмать-и, чӑмсан каллех тухать-и. Пирӗн ҫине чунсани ӑшшӑн пӑхса тӑтӑр-и. Пирӗн ҫине чунсани ӑшшӑн пӑхса тӑтӑр-и. Тӑватар-и, чӑмать-и, чӑмсан каллех тухать-и. Тӑватар-и, чӑмать-и, чӑмсан каллех тухать-и. Атьӑр ташша юрлар-и, савнӑ ҫурӑ юрлар-и. Атьӑр ташша юрлар-и, савнӑ ҫурӑ юрлар-и. Тӑватар-и, чӑмать-и, чӑмсан каллех тухать-и. Тӑватар-и, чӑмать-и, чӑмсан каллех тухать-и. Хӗвел анать, хӑпарать. Киле каяр-и? Хӗрсем ӑҫта каяҫҫӗ? Хӗрсем ӑҫта каяҫҫӗ? Ҫырла пухма каяҫҫӗ. Ҫырла пухма каяҫҫӗ. Хӗрсем ӑҫта каяҫҫӗ? Анне ветеранӗсене сцена ҫине йыхравлатпӑр. Кивӗ Суркино ялӗнчи Палан ушкӑна чӗнетпӗр. Куккукӗ ятӑн пахчана, куккукӗ ятӑн ку-ку, ку-ку, ку-ку. Сарче-тексем суйлама, сарче-тексем суйлама, ку-ку, ку-ку, ку-ку. Атьӑр-ха, уява тухар, уяв юррисене юрлар. Туха, туха! Атьӑр! Юрла, юрла! Сӑвакали чӑмати, чӑмсан калле каяти. Малалла выляр! Пуйӑссем тухса ӳкрӗҫ, тутарла мӗн тулаттарар-ха? Атӑ сарӑлаттарар! Хӗвел ансан хӗветӗр, эсӗр ӑна пӗлетӗр. Хӗвне ҫӑкӑр тикрӗ те тухрӗ карӗ урама, тӑлӑх арӑм шырама. Юрать! Юрать! Малалла выляр! Ой, пушара кӗрсе ҫеҫ мӗн тутарар? Ташлаттарар! кайма вӑхӑт ҫитӗ. Тепӗр уяв юрри юрласа килелле саланар. Юрлар! Юрлар! Пахча юнашар, иккӗшӗ те Ваҫруши, Трушинка, юханшыв. Савче йӗкӗт ҫурӑлсан, киле пахча илемӗ, Ваҫруши, Трушинка, юханшыв. Эпир вӑя тухсассӑн киле урам илемӗ, Ваҫруши, Трушинка, юханшыв. Эпир вӑйран кайсассӑн кая урам илемӗ, Ваҫруши, Трушинка, юханшыв. Эпир вӑйран кайсассӑн кая урам илемӗ, Ваҫруши, Трушинка, юханшыв. Кивӗ Сулькинӑсем тухаҫҫӗ. Ушкӑн Ҫеҫпӗл. Ҫамрӑксем те интересленмешкӗн тем пулать. Амӑшӗ аппа, ӗне юрать-и? Юрать, юрать. Ӗне юлмастӑр-ха килтӗмӗр. Килтӗр, вырнаҫса ларӑр. Атьӑр килсе. Кӗме юрать-ши? Эпӗ сире хӗрсемпе хӑналама килтӗмӗр. Ай, маттур, ҫамрӑксем. Епле-ха лартӑр-ха сӗтел ҫине. Лара-лара пурте пӗрле чей ӗҫӗпӗр. Паян пӑха пӗрет. Пӑхмасӑр, Арчук, ӑҫта-ха эсӗ? Юмӑҫ пӑхмарӑн-ха, тӑрӑ шывӗ кирлӗ. Пурне касса тӑрӑ шывӗ кирлӗ. Пурне кунта. Санюк, эсӗ вара витрине ҫак таса пиччӗлӗхе хупла, хӗрлӗ начарлӑхра. Эсӗ таврӑннӑ май ан калаҫӑр, каялла та ҫаврӑнса пӑхӑр. Аса илсе хамӑр ялти хитре юрра. Патша ҫӗрӗне яратӑп, вӑл пӗтӗм халӑхшӑн пулӗ. Ҫуртра миҫе ҫын, ҫавӑн чулӗ чӗрине яма пулать. Чӗрине ӗнтӗ шухӑшне шута пулать. Нарканӗ нарт пултӑр, шур сухаллӑ старик пултӑр. Ӳрекенем куҫа та сӗве сапрӑм пӗр пуянӑн ула та пур-ши. Пӗр пуянӑн ула та пур-ши. Ҫинтерекпе пӗвенеке ӳстертӗм пӗр пуянӑн кӗҫӗн те ывлешӗ. Пӗр пуянӑн кӗҫӗн те ывлешӗ. Камӑн чӗри? Мана. Ах, Санюк, санӑн вӗт кӑҫал качча кайма тухрӗ сана. Атьӑр-ха пӗр вӑйӑ выляр-и, ҫӳпӗ памалла. Санюк, камра сирӗ? Манра ҫине. Мӗн тутарӑмӑр Санюка? Кама Санюка пулӑшам-ха ташлама? Манӑн та пӗлес килет, кӑҫалтан качча каяп-ши эпӗ? Ан кулян, пӗлетпӗр эпӗ ӑна, Патӑрьел пултӑр-ха кунта картине. Ах, ҫакӑнта пуҫна хупатӑн та ҫаврӑнса илетӗн те картине ҫапласа тытатӑн. Эпир вара шутлатпӑр. Иккӗ, тӑваттӑ, улттӑ, саккӑр. Качча тухатӑп. Кӳршӗсем, ман та пӗлес килетчӗ, мӑшӑр ман хӑш енчен пулать-ши? И, Ульха, кунта вӗт сана манӑн кӑҫатӑ пулӑшать. Кил-ха кунтарах ти. Ку сириката ҫавӑрса ывӑт та. Хӑш енне пуҫӗ кӑтарта, ҫав енчен ертӗ пулӗ. Патраклӑран ертисене те. Эх, Ульха, сан ҫине пӑхатӑп та хамӑн ҫамрӑклӑх аса килет. Эпир те вӗт-ха ҫамрӑк пулнӑ, юратнӑ та, савӑннӑ та. Ҫапла вӗт кӳршӗсем, ҫапла аса илер-ха юрату ҫинчен. Ҫултана пире. Ентешӗсен эп паян калатӑп, ҫавӑрса Ак кунта укҫа патне лекрӗ тарӑнчӗ. Ой, апла пуян пулам иккен Ҫапла пулать. Атӑлпа хампа пӗрле куҫкеҫҫи илсе килнӗччӗ. Мӗнле те пулин юмӑҫ пӑхса пулатчӗ унпа. Ох, пӑхса пӗр сана юмӑҫне, ашша куҫкеҫҫине тимле-тимле пӑх. Вара пулас сӑнавсем суя тухать. Мӗн пулчӗ, Улька, мӗн пулчӗ? Неужели манӑн мӑшӑр ҫемье ватӑ ҫын пулать? Ан кулян, ваттин укҫи нумай пулать, ӑна килӗш.